Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqlawr daefzir ya-eu garkawv, sharnoeq khof hawghae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, Miqyaer-anr ghawrmawr lawrnaeq-eu garkawv mae. Tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawqkawq-anr dzawgeuf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma. Miqyaer bosav naeqlaf luf-ur. Nuisar bi of-eu Miqyaer-euq guiqlanq nuima sarlaevni ghae-eu jeq Miqyaer biflaf luf-ur. Miqyaer-anr khargaq-eu yawqghaq navluf khoertav maqaer, aqdui Aqkaqyaq deuq-euq khoertav maqaer, Miqyaer-euq guiqlanq yawqnan navluf yanya luf-ur laer dawqcawq puq ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr dawqdaq tiqdawq aer ma. Maqsiq aqnmr kharsiq tiqdawq bawq ngae, shiqshawr aqma euq heuq maqka lef-aer, shiqshawr aqma maeqlanq kale. Maqsiq nya-eu mirnae kharsiq nya-eu tiqdawq aer gar siqnya-eu deuq maquir ni maeqlanq naeq-awq. Maqsiq boermi suvcawr, siqlar yawqha tsawrhaq, maqsiq lar-euq khoer-aq, aqcawq laer noeq-eu, siqlar nar, yawqha-euq tsawrhaq nga. Maqsiq smr-anr huqbaq nar, boqlo yaev danr smr-anr huqbaq ngaq-eu le. Maqsiq nya-eu mirnae aqcawq-anr jeqhuq narhaq-eu, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr urler ma. Miqyaer-anr ghawrmawr lawrnaeq-eu garkawv mae. Lormav sanqbof yawhuiq 12, yawnyir 1, Kalizaq deuq janrpaq-aer ghae-eu deuq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae, ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq. Daef-eu ghawrmawr, yawmuiq yawshawr ghawrmawr hawr-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu lawrnaeq-eu jeq aqyawf-anr anaeq-awq. Heulof-aer anaeq-eu jeq-aq, nawmaf janrpaq-aer ghae-eu uqduq tanq-eu yanr mae. Mirtsaq yaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf-eu, nuima yawshuif par-awr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr tserpav nyalar taef-a. Muiq-eu jaq-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Nawq-euq ghawrmawr Miqyaer-anr lawrnaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr ghawrmawr lawrnaeq-eu laer aer-eu aqjox-aer yalawr naeqlar. Marmarni ghawrmawr lawrnaeq gar aerlav laq. Maqngeur-ar. Daefjeq daefkawv mrjeq sharkawv hawr-eu, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni daeftsaq mrtsaq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu muiqdui dui-eu jeq lof-aer dur-eu mae. Heu-euq lafkhoer smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, yawqhar yawqha noeqcaev-awr nae yalawr naeq mae. Nyiq jeq tiqjeq, daefngae daef-eu ghawrmawr daefzir yalawr naeq mae. Smr jeq tiqjeq, yawmuiq yawshawr ghawrmawr yalawr naeq mae. Garkawv nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui ghawrmawr Miqyaer-anr aqjeq mirnae yalawr naeqlar. Heugar aqdui-anr smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae yalawr naeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, janrpaq-aer ghae-eu uqduq tanq-eu yanr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, huiq-eu garkawv yawbae jeq-aq, aqdui ghawrmawr Miqyaer-anr aqjox-aer yalawr naeqlar. Marmarni ghawrmawr-a laq? Ghawrmawr maqngeur-a. Ghawrmawr-anr dur-eu tiqjeq-aq, yawqhar yawqha noeqcaev-eu tiqjeq mae. Maqmr mawf gar mr-eu jeq maqya pyeufni, nawq-euq ghawrmawr-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-eu jeq-aq, lawrnaeq-eu jeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer arpoeq bif-awr aqdui-anr yaerkhof taq-euq mae. Khoermirnae, aqduimaf-euq ghawrmawr lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq laer, 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, daefngae daef-eu ghawrmawr daefzir yalawr naeq-eu mae. Miqyaer-anr lawrnaeq ghaq-euq-aq, yawqha gharduq maqpar daefni, Yeqsur gharduq taef-aer daef-eu mae. Ngar Kali naeq-aer lafyaq khoertav kamq shir-euq ma. Khoermirnae, nymq-mr ngar daefluf-eu-aq, ngar daef-eu maqngeur. Kali ngaq-euq lafkhoer daefluf-eu mae. Nymq-mr ngar shiqshaq jir paw yawdaef daef-eu-aq, Miqyaer-euq yaqzo-anr janjan-aer daefluf ma. Aqyawf-aq, ngaq-anr gaq-awr, ngaq-euq gharduq aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu mae. Teumirnae, ngar Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqbyaerdzae, Pirlirpiv yawhuiq 1 yawnyir 21-anr hawsher. Ngar daefluf-eu-aq, Kali mae. Ngar shir nar, ngaq-euq gharduq jirjeuq mae. Ngaq-euq ghawrmawr daefluf nar, ngar gar mr-eu gardanr coeq taef-a. Khoermirnae, shir-eu jeq hawr-eu daef-eu jeq heu nyiq jeq-anr nae ngar aqgeu jeq-anr caergeuf paq maqsiq mir-a. Ngar khoer nyiq jeq-eu yawkaq-anr jawrluf-eu mirnae noeq maqdov nya-a. Pawrluv aer-eu, Ngar geufmawf-eu jeq-aq ghofler-awr, Kali naeq-aer jawrmawf mir-a. Heu-aq, ngaq-euq gharduq muiqdzaeq mae. Aerkhawf, ngar ngaq-euq ghawrmawr lafkhoer yadaef nar, nawmaf-euq gharduq gardanr coeqdzaeq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq yawmuiq yawshawr ghawrmawr yalawr naeq-eu mae. Aqdui-euq ghawrmawr aqjox-aer yawmuiq yawshawr pyeuflar-awr nae Miqyaer-anr lawrnaeq nya ta. Yeqsur-euq siq nae tsiqshawr naeqlaf-eu mirnae, aqdui-euq ghawrmawr yawmuiq yawshawr pyeuflar nya mae. Teumirnae, yawmuiq yawshawr shawr laer yadaef mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 13 hawr-eu 16 lafkhoer aer-eu, nuima lafkhoer yawmuiq-aer laeqhmq-awr, nuima-anr ghaqler ni daef-awq. Yeqsur Kali yaqkale ngae, aqyawf nawmaf-anr biflaf-eu guiqlanq yawdzanr-anr yawmuiq-aer noeqtmq-awq. Arhu nawmaf tiqjeq-iq maqsiq nya-eu mirnae, yawqha-euq nuinoeq nuilov geuf-eu mae. Nymq-mr khoerlof-aer taqpar geuf-eu, dawqghov ghov nya-eu zaq lof-aer daef-awq. Nawmaf-anr kur-eu ghaq muiq-eu shawr-eu lof-aer, nawmaf khawf yawmuiq yawshawr shawr laer daef-awq. Ngar yawmuiq yawshawr mirnae, nawmaf khawf yamuiq yashawr mae laer, Jarlif garkawv heu-euq lafkhoer boftaq-euq mae. Miqyaer-aq, yawmuiq yawshawr mae. Miqyaer yawmuiq yawshawr mirnae, aqdui khawf bimuiq bishawr lar nyani, Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq bimr shawr-eu gharduq, Yeqsur bi kamq shir-euq mae. Teumirnae, Yeqsur shir ngae yoerle-euq Yeqsur-euq siq nae tsiqshawr naeqlaf-euq mae. Aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu iqbax Yeqsur siq nae ciqbur tsiqshawr-euq mirnae, aqdui yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-eu mirnae, yawmuiq yawshawr shawr laer yadaef mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, huiq-eu garkawv nyiq jeq tiqjeq, aqdui ghawrmawr Miqyaer-anr aqjeq mirnae yalawr naeq ta. Heu-euq lafkhoer aqdui-anr smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu yawqshawq navluf shuif ter puq ni mae. Yeqlaqmir ngoerdawq yawhuiq 3 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer ghoer-eu gaq-eu tiqjawr-iq maqcaevler nya-aer, aqyawf ghoer-eu gaq-eu ircuf lawrbaq lof-aer yoer-eu tiqjawr-iq maqcir ler nya-a. Yawqshawq navluf sarjax huiq-eu shuif ter poq ni zifdan ni mae. Ngaq nae yataq-euq pyurpaq Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ma. Teumirnae, ngar aqyawf-anr noeqtmq luf-eu ma. Aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-anr noeqtmq-eu deuq hawr-eu, aqyawf-anr pov-eu deuq gharduq yawmuiq jeq bifnaeq-eu ghaq mae laer Yeqlaqmir aer-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq gaq-eu jeq parlar nya mae. Aerkhawf, Miqyaer gaq-eu jeq-aq, tiqjawr-iq maqparlar nya-a. Yawqshawq navluf shuif ter poq ni zifdan ni tiqkawv mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1 lafkhoer, Pawrluv Kalizaq deuq-anr aernaeq-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq. Daef-eu ghawrmawr, yawmuiq yawshawr ghawrmawr hawr-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu lawrnaeq-eu jeq aqyawf-anr anaeq-awq. Heulof-aer anaeq-eu jeq-aq, nawmaf janrpaq-aer mrpaq-aer ghae-eu uqduq tanq-eu yanr mae. Mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taqpar geuf-eu, nuima yawshuif parlar-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer nuima tsaqni mr-eu gar-aq, Kalizaq deuq-eu gar, huiq-eu gar, uqdzan khmq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, ngamaf ghawrmawr heu-euq lafkhoer jawrluf ngae maqaer, ghawrmawr heu-anr ghawq-ir ngae maqaer, Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq-eu tsawrhaq pyeuflarni laejae laejae-aer daefghae luf ma laer, 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu mae. Teumirnae, aqdui yawqghaq navluf yawdaef daefluf ngae, mrtaq shartaq-eu jeq yawmuiq mrtaq nar, yawmuiq yaya, yawdoer mrtaq nar, yawdoer jeq yaya ni tiqnan keuvlar ngae, aqdui dawqtawvluf Kali yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma-euq maeqshi ya keuvler taef-a. Smr jeq tiqjeq, janrpaq-aer ghae-eu uqduq tanq-eu yanr mae. Miqyaer aqduimaf-anr nawmaf kharjav-eu jeq yur-awr lawrnaeq laf laer maqkhaer-a. Aerkhawf, aqdui kharjav-eu jeq Miqyaer-anr lawrnaeq nar tsaq mae. Aqdui-euq nuinoeq nuidur, aqdui-euq nuima ghawrmawr, aqdui daefjeq daefkawv yawqjeq navluf Miqyaer-anr lawrnaeq-awq. Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer yawdaef daef-awr, mrdav sardav lef-eu lafkhoer, nuima saflar Miqyaer-anr lawrnaeq-awq laer, Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 37 lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu maqpar lar-eu lof-aer, aqdui khawf Miqyaer-anr yagaq mae. Miqyaer gaq-eu jeq-aq, yawqshawq navluf shuif ter poqni zifdan ni maqpar larni gaqnya duidui-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq, lawrkiq yaq, Kalizaq laer maqtser pavni, tsawrhaqzaq laer ngeur nar, dawqtawvluf-anr khawf gaq-eu mae. Miqyaer aqyawf-anr maqjan maqghoe-eu lawrkiq yaq deuq-anr aqjeq mirnae gaq-eu nga. Aqyawf yarkhaq dar-euq arnan maqkeuv lar-euq nmr kaq, aqyawf-anr bi janlar-eu garma hawr-eu ghovkhaeq pandzer taq-euq mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr gaqluf mae. Aqyawf-anr kharpov-eu tsawrhaq-anr aqyawf yawmuiq jeq bifnaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer tsawrhaqzaq-anr byaercaev caev-awr maqbi shaq-a. Tsawrhaqzaq-anr bi noeqshaq khawf, aqyawf gaq-eu ghaq khavluf mae. Tsawrhaqzaq bi noeqshaq-eu laer darmiq-aer aqyawf maqjanr-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqjeq-eu garkawv-aq, aqdui-anr aqjeq taf-eu nya. Aqdui yawqghaq navluf-anr taf mae. Aqdui Miqyaer-anr ghawrmawr ya lawrnaeq mae. Ghawrmawr lawrnaeq-eu laer aer-eu, aqdir aqmar marmar ni ghawrmawr lawr-eu gar aer-eu maqngeur-a. Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 37-anr hawsher. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawr nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq laer Yeqsur aer-eu mae. Heudeuq mae, ghawrmawr lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui-euq nuima nuinoeq hawr-eu daefzir Miqyaer-anr anaeq taq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Dawq heudawq-aq, aqcawq navmaqtser huiq-eu yanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Nyiqdawq tiqdawq-aq, yawqha yawqha gaq-eu lof-aer yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aer-eu dawq khoerdawq mae. Teumirnae, ghoer-eu gaq-eu laer aer-eu jeq-aq, gaq-eu jeq taf-aer huiq-eu jeq maqpar jav mae. Yanrdawq khofdawq armyavni jav khawf, heu nyiq dawq-anr anrler jir-eu taefmae. Teumirnae, heu nyiq jeq aqdui Miqyaer-anr ya lawrnaeq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr ghawrmawr aqjox-aer ya lawrnaeq ta. Yawqha yawqha noeqcaev-eu mae. Maqmr maqshar mawf-eu jeq maqya pyeufni, nuima keuv-awr aqdui nuicaev bi-awr mr-eu jeq-aq, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq mae. Daefngae yawqha-euq ghawrmawr daefzir Miqyaer-anr anaeq taq-awr daef-eu jeq-aq, Miqyaer-anr daefzir lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawmuiq yawshawr ghawrmawr, yawtsaq yawdawr ghawrmawr ya lawrnaeq mae. Aqdir aernar, aqdui-aq, yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer-anr aqjox-aer lawrnaeq nya-eu. Aerkhawf, 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, nawmaf-anr kur-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer muiq-eu shawr-eu lof-aer, nawmaf kharmr kharshar-eu jeq bimuiq bishawr-awq. Ngar yawmuiq yawshawr mirnae, nawmaf khawf yabi muiq yabi shawr mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae bimuiq bishawr lar nya-eu nga laer aer nar, nawq-euq iqbax gharduq Yeqsur kamq shir ngae, iqbax-anr arpoeq bif-awr aqyawf-euq ghawrmawr lawrdan naeqlaf-euq mae. Teubaqda nae aqdui aqyawf-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq-euq gharduq Miqyaer aertaq-euq mae. Teumirnae Miqyaer aer-eu, aqyawf tsaq-eu dawr-eu muiq-eu shawr-eu lof-aer, nawmaf khawf yarmuiq yashawr yatsaq yadawr mae laer aer-eu mae. Teubaqda nae yawmuiq yawshawr shawr laer, yawtsaq yawdawr dawr laer yadaef mae. Miqyaer-anr ghawrmawr aqjeq mirnae yalawrnaeq ta. Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae yalawrnaeq mae. Aqyawf aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer aernar, aqyawf gaq-eu jeq yawqshawq navluf shuif ter poqni, sarjax yif-eu zifdan ni yawshuif maqpar yawoer maqpeuq ni jav-eu mae. Miqyaer gaq-eu jeq teunavni huiq-eu mae. Teumirnae gaq-eu jeq taf-aer huiq-eu tiqjeq-iq maqjav. Nymq-mr aqdui gharduq huiq-eu nyiq jeq javluf mae. Jan-eu jeq khawr-eu gaq-eu jeq mae. Aerkhawf, heu nyiq jeq-anr nae gaq-eu jeq huiqdzaeq mae. Gaq-eu jeq huiq-eu baqdanae, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr aqyawf-euq zir damq naeqlaf-awr lawrdan naeqlaf-eu mae. Yeqsur-aq, aqdui-anr gaq-eu aqyawf-euq ghawrmawr buf-ir caer-ir gar keuvni gaqnaeq laf-eu mirnae, aqdui muiqlar shawrlar-awr tsaqlar dawrlar-euq mae. Teumirnae, Miqyaer aer-eu, aqyawf muiq-eu shawr-eu lof-aer nawmaf khawf yamuiq yashawr mae laer aer-eu mae. Teubaqda nae gar heudeuq-aq, Kalizaq deuq yamr-eu gar uqdzan khmq pyeuf-eu mae. Nuima ghawrmawr daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq kar-eu. Ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsaq-awr lawrnaeq ma. Nuishaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu aqyawf sanq Sanqpaq Yeqsur, uqdawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, uqdawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev ciqhuiq ma. Danrtav jawr-eu aqdui aqkar za, danrtav jawr-eu aqdui aqkar tsawrjeuq, teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Danrtav jawr-eu aqdui aqkar maernmr, byawq ghaq caer ghaq-euq aqyamq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui aqkar za, lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer jir-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf-ir, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beuq lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danrtav jawr-eu aqdui aqkar maernmr, byawq ghaq caer ghaq-euq aqzanq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui aqkar za, lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer jir-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Aqdui aqkar za, lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.